Yalnızlık bir yağmura benzer. Yükselir akşamlara denizlerden, uzak, ıssız ovalardan eser, ağır gider göklere. Her zaman göklerdedir ve kentin üstüne göklerden düşer. Erselik saatlerde yağar yere, yüzlerini sabaha döndürünce sokaklar, umduğunu bulamamış, üzgün, yaslı, ayrılınca birbirinden gövdeler ve insanlar karşılıklı nefretler içinde yatarken aynı yatakta yan yana, akar, akar yalnızlık ırmaklarca.